Мӗн-ши вӑл телей? Ҫак ыйту хуравне тӗнчери ӑсчахсемпе философсем темиҫе ӗмӗр шыраҫҫӗ. Тепӗр тесен кашни ҫын телей курма ҫуралать. Пӗри ӑна шыраса тӗнче касса ҫӳрет, тепри вара юнашарах тупать. Тӗнчери тӗрлӗ уявсен йышӗнче телей кунӗ те пур. Ӑна шӑпах паян паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем телее мӗнре кураҫҫӗ-ши? Ҫакна пӗлме эпир ыйтӑм ирттертӗмӗр. Пӗтӗм тӗнчери телей кунӗ питех те ҫамрӑк уяв. Ӑна 2012-мӗш ҫулта йӗркелесе янӑ. Ҫак шухӑша Азире вырнаҫнӑ пысӑках та мар ҫӗршыв Бутан патшалӑхӗ сӗннипе ҫирӗплетнӗ. Савӑнӑҫпа телее кашни ҫын хӑйне пӗлнӗ пек шырать. Шыраса тупайнисене вара тӳрех уйӑрса илме пулать. Вӗсен сӑн-пичӗ йӑл кулӑпа ҫиҫет. Ман шутпа вӑл телей вӑл хӗвел, хӗвеллӗ ҫанталӑк, урамра анчах мар, килте те. Сывӑ ҫемье, сывӑ ачасем, юратнӑ ӗҫ, ман шутпа вӑл телей. Эпӗ телейлӗ. Нужно проснуться счастливым. Ирхине телейлӗ туйӑмпа вӑранмалла. Эпӗ ытти ҫынсене паян телейлӗ тӑвӑп тесе шухӑшламалла. Вара вӗсем те мана савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Енчен те ҫын ирхине вӑрансассӑнах вӑл телейлӗ ҫын. Телей ӗнтӗ вӑл сывлӑх, атте-анне, юлташсем, ачасем, мӑшӑр. Чтобы у детей было все хорошо. Ачасен йӑлтах лайӑх пултӑр, килте нимӗн те начарри ан пултӑр. Пурте хавас кӑмӑллӑ пулччӑр, ҫаксем пулсан телей те пулать. Кашни ҫыннӑн телейӗ хӑйне евӗр. Ӑсчахсен тӗпчевӗсем вара телей вӑл пурнӑҫпа тату пулни, пурӑннишӗн савӑнни тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ирина Волкова, Атнер Корсаков.